de? Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tauwe berarti akkala-kalasi. Jaji depa natarala baleta madosa memenni, apa engka nia tekkalasiangngi pangellie. De. De toga pabbalu makkoro ko mai e. De. Iya ko de urampei, iya cairi matu. Ko seri monri. Yo poko puraki upodang, upodang mani bang malaika makkeda peppe memenni na purana tu upodang. De to mena me mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, aja ni langga, aja ni accori, maja nengka tauwe mi accori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya kongka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, pitangngi. Natteangngi nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau depa nano pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaeka isuro bage, de namungkin salah bage. Namu-namui gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaeka matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de namungkin sisele dalle'mu siba dalle'na tauwe. De nengka nasala antara malaeka e makkeda okki bali bolaku nabawa na dalle'ku, de. Iya ko engka dalle'ta koro bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota, dalle'na bengkele e melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunna iya engka lai titip okko idi, apa nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu ga yappunnai, engka ga yappunnai di, de gaga. Namo parengkalingatta. Engka mi do cili maka lebba na maderri tadde parengkalinga. Tennia di punna anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe' pe mallokko alena. Napaleppammi okko idi. Iyako anu yinreng, iyako nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu yanre gangka buru. Iyami ro yappunnai. Iyatu pakkita tennia idi punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega muappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz tu maperri-perri je, madodo dalle, baja nengka muasa madodo. Rewe' no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta balukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekengngi. Tasengngi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangngi 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolongnginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu'i. Pasti de nalai hitunganna kalkulator e. Iyanaro pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, depi gaga kesehatangnge. Magi je nengka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa ati ga tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Enang kasi bantuan, kasi collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iye. Iyanatu engka tu caramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, wega pa itu. Iya nengka bantuan cia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke na tau kasiasi, tapi degaga ko degaga. Iya tau siwa yang makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, iya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja tamasussa. Makkadaki engka to tu tau nasa sukkuru moka ustaz, memoka sukkuru tapi mega ga pida. Maja nengka tuli makkada mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkadana sukkuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minungi. Aja nakkada engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, iyami ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre moi sibawa minungi. Imonri maneng ka meki lai dikte makkada engka pa otona to sukkuru. De tona tuo mota itu ko dega otona, Pak. Bahkan iyami tu tau manyameng dega otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Kuni makkada kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iyami tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iyanu mangoto baru niga makkada tau tudang. Iyaro mangotoe naturungi pusa naseng engkani banna gondolo, engkani anuna metolai kani boe gapa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern e mako ko anak cicil mana siwita. Itu gaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memang i jolo nappa icicil. Aja lalo. Ako mate i okoro. Niga me wajai. Siruntuk ki lakalamau, matakkutanangi makkada kegi appalanna umrahku, nakkada de pa naleppa. Aja musappai. Makapo ega. Aja na talokkoro. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, poleanna lakkainna napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya weddingi menre umrah, kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, deto melo sele appalang umrah ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkada, tau de nalao. Iya, iya, masalah memang. Lawi tau manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tau e melo yaceng, iko malasati, Pak, deni olliko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenne lokko mitu idi, iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siriati iya wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to baru ya, naseng nacicil niatu. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Maka tu ega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madeceng, tapolokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappani aja ni je tamasussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya. Pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai. Ya kalau bang politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga Nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessahe. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajani maccaramai. Magai, nasaba Nabitta lagi manessa syafaat. Makasana manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga, de. Tapi engka metto je tu ima, de to namainga. Mancaji mamaka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddiri rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka to kutu mapeddi wettang, engka to kutu jambang-jambang, engka to makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama. Nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natappa melo teme. Tatajeng iyaro. Kapa tu pabba lettu'na lala'ni matanna gili nasangkani tauwe, na tau engka memang mi iyatu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopo idi tellu aya, inna ataina, namo ero pada tong baru-baru, lalu kau sama-sama, au, de nagenna cidi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapperingerang aya, apa iya na de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada mai ko subuh, alengngi kesempatan. Awal waktumu iya tu. Dena mariga 15 menne, 20 menne, kutu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappaki okko Maliki yaumiddin, roko ni, obe. Aga mana mau baca, na masa lago ko je, ko nak na deni lago okko tu. Nama-nama gare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, tania papikki. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de namakanja batemu bacai, berarti iyatu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamae mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketika, awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upallempu iya he. Apa mega ni uruntu. De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iyako sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada manengngi bateta baca nangkalinge tauwe siba de nangkalinge tauwe. Iyaro bakkuncinna. Jadi, mapparingerrang iya. Iya ampai itu ko to mancaji, iya ti ampai demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya naroko imam, iya roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya pitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Kau tanai. Na urusakku. Iya. Makkiro. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengngi pappeneddingnge makkasiwiang, insyaallah. Apalagi panitiata luar biasa, makkuraga, engkani kipas e, oh, kemana rupanna kipas e, Pak, dekke. Masigi'ta pekko carana ipakanjaki supaya matennangi, napakkinrangi masigi'ta. Pak Haji Rukman, napaknatu ke pakkinrangi, apa engka memang tu nappeseng atau pandita. Iya namakkinremmo masigi'e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng tinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya poko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana tena ko mimbangngi mutaro. De gaga, Pak. Yo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng tena manessa pede, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iyatu masigi e sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kania jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC dega pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangngi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, elliki sandala jennekang. Tapi engka toje jamaah, natajeng mettomi ro natillau bolana. Nasa yallupai, mape nassosso. Iyatu ko anu yallupai, akkacicang mi akkaduami, nassosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gagai ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puje te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tase. Dessa kadaga mena paritase. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara, mega nakenna. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marana iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringerang ya? Iya ko tala ni ro, tatillau bolata, kade na halala. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ga tau nasawe magi je anakku na bettala ada ustaz. Iya ko yang parang ni makeddo. Nak boko. Nasa tawerru-werrung ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabberru de na mainga. Masalah inanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabberru wae. Apa eko to maccarama de to to mabberru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro paposoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Ita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iyako makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku, tutu i jendela, laca i tangnga e, peddengi lampu e, anu jolo, ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Mantap. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta meyala, iyaro na makkedaka malempu he, malempu, alempuki, alempu tongengi. Iyako tania hak ta aja talai. Iyako tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladda tu, mega ke pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e, ko de nakkemaja sakka, taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iya tu pappelo e, de tu natunu manengi pelona. Pasti na biasa sesa, apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iya ri di pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa sesa. Iko to mappelo na macawe na natunu limae yappenni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na itunu mate tu, pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallatto. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai cale engka sarang ampajanna. Magi? Nateppa iyatu ningerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, teko massogo, ita isogo de tu namadosa, tamami ranaka. Iya. Na makkedani hadis, "Ar-ra'si wal murtasi finnar," tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai naraka, itunu pa. Makanya makkeda, "Kullu lahmin nabati min haramin fannaru aula bih." Sininna anu harangnge tamako watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa, weddingngi toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka engka to nasai, mape ku yale ustaz aja ni toddo. Yala bawani ko kena bereng, tapi aja ni toddo. Sitongenna je pabberena cale tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajakku millau tulunga tillau doangeng. Mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajakku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko jumai, ke baje. Sappaki tau kasiasi pitu tasidakkaiwi nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya itu. Iya. Iyatu cale e de namariga massidekka, iyami nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng engka sigambarana. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang naga mala tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Alle gappereng. Apa iya tu ko yaleppi tello nalai, tello mammaulu iya tu. Iya mi ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Iyaro, jadi, iya. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli'e, namo ciddi mi nala tai mariorang itu. Iyatu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kene makkeda di manre dia, Pak. Magai, sininna sanre okko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Dikene de nengka nabaui Nabitta, na degaga tau baui ko mattawafa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang silempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancurui matanna esso. Kemulianya nurnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makkeda to panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi matu. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkada pada-pada ko bola de napada. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa tae. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri ataukku, Usman ri abioku, Umar ri monrikku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Maega bacai, de napahangi. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umarang warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu'i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Iyatu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satonga-tonganna buku, iyano satonga-tonganna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekkoe mallempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkedai tau panritae, iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasellengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasellengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillahna. Magarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tane, yanu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apala, namuro narito yallupai. Iya tomatoa riolo namoro nabinna buku ini setto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri i Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresie Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, koto melo manre. Yopo makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni hayye. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yopo idi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tattutu mata ko millau doang, mega apa tutu, no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappani ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya datu dibaca. Iya, sappa ero panguppu ero toli poleang, Pak, kega Alam Nasrah, ko pajaba, Alam Nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa Alam Nasrah rakaat kedua, supaya yakkai derajatna matteru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, dega wettunna mangaji, suroni baca qul huwallahu akkatellu. Nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahaba, kega amala kaminang makessing. Pole sahaba makkutana, "Khairu a'maluka ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Sholat pada waktunya." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamemmu." Pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkedai tau kuttu massempajangngi, mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, sholatlah pada waktunya di awal waktu. Sisenna si pole sisiddi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ku iya, Pak, de wissengngi. Iya buka Nabitta nisseng. Taparessani gare alete, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama. Iya ko makkeda malempue, pada lagi uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, sholat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala tasappani, iya ko paccecerengngi, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangngi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji iruba iyaro sipa'e marejjingnge iruba, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de je tu ga tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa, tau macecceng, tamak. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, yanu ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle'e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle'na. Jaji aja natillau. Aja tillau. Abbereki, iya ko mabessai tauwe, magala, mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh, engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Madda 7 juta. Nyameng pa nyawana wale'e di, de nabbola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ite gare burung gerejae we, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sekkadaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tabe masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degawa ramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lokko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iyako to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang atte, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate, de gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ni 11. Nih. Mapasenga, nasaba Nabitta, Iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu macilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de mulli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akkapitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itunda ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli i Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakang memang iya waju-waju upake melo ka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangkangului pale limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matteru, nappa baca salawa, nappa millau, "Ya Rasulullah, willau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengarnya." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naubba cicammo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmahna maulid e, Pak, genna toni. Tillaui, taundangi Nabitta. Itu penting. Aja to matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Juma tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat itu pasti tembus ke Nabi. Tembus ya. Ikiringangi bere selleng, tembus, apalagi ko wenni Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal, Pak, Bu. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah datang. Iyatu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli i Nabitta sebelum tidur, supaya kita bisa ketemu. Iya makanja'na, awittiriki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.